Lolu lusasazo lwendaba lusiza ngqo e-SABC Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. Kuphinde kwasoleka amanye amajoni amane eli loMzantsi Afrika eDemocratic Republic of Congo nokubeka inani lamajoni aswelekileyo kwi-13. We got a report that buses were on fire. Upon investigating, then we got a sense that there were a number of unknown men that accessed this depot. Kuqhutywa uphando emva kokutshiswa kwebhasi zakwa-Patco kwiphondo iMpumalanga. Usekela mqeqeshi wabafana bafana uHelman Khalele uthi baza kwenza ngako konke ukudlulela kwisigaba sokhiqo lwamaqela kwitumente yalonyaka yamazwe eAfrika iAfcon eMorocco. Ndizibulisele kuni Mzontsundu ndingalibasanga maseko masiniphakele kuvimba wethu esinilungiselele wona wanamhlanje. Kuphinde kwasoleka amanye amajoni amane eli loMzantsi Afrika eDemocratic Republic of Congo okukubeka inani lamajoni asweleke kwezi ntsuku zinhlanu ezidlulileyo kumlo nabavukela imbuso iM23 bexhaswa yiRwanda kwi-13 ukanti apha kumagumbetho zosasazo sinomhleli wendaba wangaphandle uSophie Mokoena. Sophie, siyakwamkela. Ngokuqinisekileyo lukhulu uxinzelelo ngoku kumkhosi womkhuselo ngokuba kungenziwa ntoni ukukhusela lamajoni eli. Ukhuluma iqiniso, inkinga inkulu kakhulu lapha eDemocratic Republic of Congo kakhulu mawubheka indawo leya ebizwa ngokuthiwa iGoma la sibona khona amasoja aseNingizimu Afrika abhekane nenkinga enkulu kakhulu. Into engayenziwa ukuthi mhlawumbe abaholi baseNingizimu Afrika baseRwanda baseDRC uma bangahlangana bakhulumisana ngalolu daba ngoba uma kungaba nokuthula lapha eGoma amajoni azophepha. Inkinga enkulu ukuthi impilo ekudala ilwa lapho eGoma kakhulukhulu kuleyo ndawo njengoba sazi ukuthi nomongameli oke wabakhona eNingizimu Afrika uThabo Mbeki kulo yanyaka waboma 2000 uke waletha labantu baseCongo la eNingizimu Afrika eSun City ukuthi baxoxe lolu daba lokuphepha kulelo lizwe. Kwaba nesivumelwano lezo ebazidingida kodwa kubonakala engathi laba abaphethe manje eCongo abafuni ukuthi baqhubeke ngalezo zivumelwano ngoba lezo zivumelwano bezisiza kakhulu ukwenza ukuthi ilizwe laseRwanda nelizwe laseDRC baphilisane ngokuphepha nokuzwana. Ngakho ke bafanele baxoxe, ikhali ngeke zilethe ukuthula ngoba kuzoliwa, abantu bazofa, amasoja azofa. Kudingeka ukuthi baxoxisane ngalolu daba njengoba sibonile umongameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa ekhulumisana nomholi waseRwanda uPaul Kagame izolo ebusuku azama ukuthi kuxoxwe ngalolu daba. Ingaba amagama esisine selevakalisiwe? Amagama wonke aswazi ngenxa yokuthi uyazi ukuthi uma amajoni ashonile amasoja amashonile ufanele ukhulume nomndeni. Enye into ufanele uyenze isiqinisekiso sokuthi amagama lawo ahambelana nalezo zidumbu ngoba kungenzeka ukuthi mhlambe ubiza igama kanti asiwuye loyo muntu kakhulukhulu uma kuliwa. Ngakho ke lo msebenzi uyaqhubeka wama forensic nawo. Into enye efanele siyazi ukuthi kuzoba nzima kakhulu ukuthi kuxhomanwe nabo le eDRC ngenxa yokuthi kuyaliwa kwamanje nokuletha le idumbu eNingizimu Afrika kuzoba umsebenzi omkhulu kakhulu ngoba ukuphuma eGoma manje uma ubheka lapha la kuma khona izindiza kunzima ukuthi kufike indiza eseNingizimu Afrika ifike lapho ibathathe. Ngakho ke kuseseke nomsebenzi omningi kakhulu kungakho kusemqoka ukuthi bakhulumisane kube nokuthula. Uma kunokuthula bazakhona ukuthi bayenze yonke lemisebenzi efanele iyenziwe. Sibamba ngazo zozibini, lowo ke ngumhleli wemiba yeza ngaphandle uSophie Mokoena.
Umongameli we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen uthi kukho ukungazinzi okugqubayo kurhulumente wobambiswano nto leyo emkhokhelele ekubeni acele intlanganiso nomongameli uCyril Ramaphosa phambi kwekhabhinethi ilekrotla neza kubanjwa kungekudala. Ethetha nentatheli ngale ntsasa uSteenhuisen uthi unethemba lokuba le ntlanganiso iza kuphinda ibuyisele ukuthembana phakathi kwe-ANC kunye ne-DA. In my letter, and in the spirit of attempting to improve the relationship between the DA and the ANC, I insisted on a meeting with the President, and that this meeting must take place prior to the upcoming Cabinet Lekgotla, which is taking place over the next 2 days. This is where important government decisions are going to be made, and where the program of action for the Government of National Unity will be set out. I'm glad that the President has heeded the call and discussions underway to arrange this meeting between myself and the President. I hope that this will be the first step in improving the relationships and stability and restoring trust amongst coalition partners. Umongameli we-DA uJohn Steenhuisen uthi eliqela lakhe lisazimisele ukuba yinxalenye yorhulumente we-GNU. We remain committed to the Government of National Unity. We see it as a clear vehicle for economic growth and job creation. uSteenhuisen ukwaqhube ngokuvakalisa inkxalabo ngokumiliselwa kwenkqubo ye-NHI kweli. A very real risk to the country, however, still remains, and that risk is the implementation of the NHI. We have submitted over the course of the last few months detailed programs, alternatives, as well as costed different ways of being able to implement universal access to basic health care for all South Africans, regardless of their income status or geographic area. Lenkokheli ye-DA igqithise ilizwi lovelwano kwiintsapho zamajoni ali-13 nasweleke i-Democratic Republic of Congo. I wish to express the condolences of our party on all of those South African soldiers, those brave men and women who have lost their life in Goma during the course of this week. Our thoughts and prayers are with their families, and we remain in deep awe of their service to our country. Inkampani yebhasi iPATCO iyaqhubekeka nokusebenza kwiphondo laseMpumalanga phantsi kweliso elibukhali okukuza emva kokuba abasebenzi ababini baye bonzakala kwisiganeko apho kuye kwatshiswa iibhasi zale nkampani ezingaphaya kwama-47 kweli phondo. Le nkampani yebhasi ithi kubikwe iziganeko zokutshiswa kweebhasi zale nkampani kwiidepo zayo ezine. Oku kusemva kokuba iqela labahlaseli libambe lavalelo nogada kwidepo yaseMolotho. Eli qela liye latshisa inqwaba yebhasi kule depo. The incident started here at around 8:30 in the evening last night. We got a report that buses were on fire. Upon investigating, then we got a sense that there were a number of unknown men that accessed this depot by tying up security, and then they fired a couple of shots here. This is of course corroborated by the forensics that were here saying that they found cartridges, but they fired and then they petrol bombed the buses, as you see some of them here. So like you said, we don't know the motive, but later on in the night we did see that was the reality in other depots such as the Siabusa depot, as well as another depot with just close here. So we don't understand exactly what happened as far as this incident is concerned. All we know is that there is a group of people that deliberately came to our depot and set alight buses. The update at this stage is that it's 50 buses that have since burnt from these incidents. Nangona zitshisiwe iibhasi zePATCO, le nkampani ithi iyaqhubeka nokusebenza kwaye le meko ibeke phantsi kweliso elibukhali, ukanti awukaziwa unobangela wokutshiswa kwezi bhasi. Amakhulukhulu abantu azama ukucholachola iintsalela zempahla zawo emva kokugqugqiswa komlulo kumatyotyombe aseBoysens eRhawutini izolo. Amanye amaxhoba athi khange afumane ukusiwa phantsi kwempumlo imini yonke emva kwesi sehlo. Ngoku ke siqhagamshela nentatheli yethu uCalvin Dludla ekwindawo yexhayelo.
Calvin, siyakwamkela ingxelo zithi amanye amaxhoba kunzima kuwo nokuthatha amayeza njengokuba kungakhange afumane ukutya. Ungasixelela ukuba imeko injani ngoku? Asibingelele Lisa, sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya. Njengobusho sila eBoysens emjondolo yaseBoysens, kanti ke izolo ke qubuke isigameko lapho ke qubuke khona ilangabi lomlilo mangabe sizwe kuthiwa liqalwe iPrima Stove kweminye yemijondolo la kwagcine kushe yonke le ndawo. Izolo masifika bekugcwele ilangabi kanye nentuthu, ifu lentuthu la. Sambile ke izolo ngoba sesibuya ke namhlanje abantu njengoba ubona emva kwami bazama ke ukulungisa ke imizi yabo ukuze ibuyele esimeni. Bakhona ke ababhekele izimo eziphuthumayo. Ngizokwethula ke uxolile Khumalo, uxolile ukhulumela ke noma ukuleli thimba elibhekele abezimo eziphuthumayo la eGoli. Asikubingelele xolile, sibingelele, sibonge kakhulu nangesikhathi sakho. Siyabona manje izolo umlilo nizamile ukuthi nucime umlilo, uyaqinisekisa ukuthi ucime waphela nya? Sanibonani Mr Dludla, yebo umlilo sikwazile ukuthi siunqobe ngabo 12 o'clock namhlanje ekseni. Okwamanje besingakaboni lutho. Ama firefighters ayafika futhi ekseni acimisisa lapho ngathi bokhona khona inhlantsana nje eyisele, kodwa okwamanje wonke umlilo ubusucimekile. Ungasitshela nje ukuthi siyabona abantu manje bazama ukulungisa, ungathina umyalezo weni kubo ngoba kungenzeka ukuthi abantu njengoba belungisa abanaso isiqiniseko sokuthi futhi umlilo usazoqala? Umlilo wona asicabanga ukuthi ungahluqale, kodwa ke asikwazi ukuthi sibanqande, kodwa futhi asinalo negunya lokuthi sibamise ukuthi bangaqali ukuzakha izindlu zabo. Into abayenzayo ukuthi bathi bona bafuna indawo abazolala kuyo, so asikwazi ukubavikela ukuthi bayimise futhi imizi yabo. Kodwa ke into esingabaxwayisa kuyo ukuthi emoyeni nalapha baxhoma khona kusase ne-carbon dioxide ne-carbon monoxide eyingozi kakhulu umuntu uma ehogela futhi eyiphefumula. Bakhona bezimo eziphuthumayo, ngiyazi ushilo ukuthi umlilo usucimile, kodwa bakhona bezimo eziphuthumayo abakhona la ukubheka nje okuthile okungase kuphinde kuqubuke? Yebo sikhona. Ikhona ithimba eliphelele ishift engenile ekseni, ikhona le phezulu. Okay, sibonga kakhulu. Lo mbukelo wendaba ze-SABC uxolile Khumalo ke uvela ke ethimbeni leli ke elibhekele ke izimo eziphuthumayo la eGoli. Khona ke nezikhulu kahulumeni ezikhona la, angazi ukuthi ubani singakhuluma naye la ukuze ke basicacisele kabanzi ngokwenzekayo la. Asinibingelele umhlonishwa, siyabona ukuthi nikhona la nethimba lakho, ngizile insizikhala la ithizo la nizange nize nibonakale njengoba bekusha senibuya manje. Well, abasebenzi bomnyango kade bekhona, ukhansela kade ekhona, abasebenzi bonke bamasipala kade bekhona. So laba be-EMS abafikile bezocima lana ekamasipala futhi nayo, so ekahulumeni. So ngicabanga ukuthi ngabe istatement esingekho correct uma kuthi uhulumeni ubongekho izolo ekubeni kuwuhulumeni futhi ocishele umlilo obusha. Ngasho umnyango wezokuhlaliswa kwabantu eGoli. Well, umnyango ubukhona, abasebenzi bebekhona lana, it's only the political head ebeyingekho lapha. Sibambe ngazo zibini ke pha kuCalvin. Xa sihlabela mgama, abanini bendawo zentselo abohlukeneyo kummandla waseNelson Mandela Bay bayiqhwabele izandla ibhodi yotywala kweli ngokuthabatha amanyathelo angqengqwa ngakuqubisana nokuselwa kotyalwa ngabaselula. Abanini bendawo zentselo banikele ngezihlangu zesikolo bejolise kwiziko ezikufutshane nendawo zentselo zasekuhlaleni. Molweni ke manithathe ezindamu ndizibulisele kuni nonke apho nibukele khona kumaphondo ahlukeneyo kwelilizwe loMzantsi Afrika. Namhlanje ke ndiziphaka zishushu kwisikolo samabanga aphantsi Zomsha. Isikolo eso ke esinye sesikolo sesidala kule lokishi yakwaZakhele asasekwa ngo-1958. Sithatha nje osomashishini abathengisa utywala kulommandla baphume ngobuninzi babo kuquka nabazali bezokunikezela ngezihlangu. Ndithetha nje ukhona ke omnye wosomashishini othengisa utywala kulommandla wakaZakhele, uMnumzana uMongameli Nqokwe. Mnumzana, masibulele ngexesha uthe wasinika lona nokuthetha nathi. Ndiyabulela msasana, ndibulela phulaphula ngokubanzi. Yintoni na indima yenu to say no to underage drinking nalomba umbi wePensdown? Thina singabantu abathengisa utywala asiyikhuthazi into yabantwana babasele utywala.
and singayikhuthazi nje asiyifuni kuba umnqweno wethu nenzondelelo sifuna abantwana babheke esikolweni mabathi xa bebona incwadi babone izifundo bangaboni ibhotile zotywala kwaye nalento yale pens down iyasihlupha kakhulu and isihlupha nje ingase kungenelele nabanye abantu abangabanye ukulwa lento imbi kangaka yenziwa ngabantwana kwezi lokishi zethu sithengisa kuzo kuba thina kwindawo zethu umnqweno wethu kuba umntana ngamnye nophina angasondeli kwa ukusondela kwindawo esithengisa kuzo. Nina ningotishala niziva njani ngelikhwelo? Enkosi Msasazi, silusapho lasemzomtsha otishara iSGB kwakunye nabantwana siziva sichulumance kakhulu leligalelo lenziwa ngabanini tavern kule ngingqi esikuyo ukuzama ke ukuhlangula isimo esisaziyo ukuthi sisimo esimaxongo kuba kaloku akuphangelwa kule ngingqi abantwana abaninzi baxhomekeke kuncediswa ngurhulumente kwezinto okuthiwa zigrant ngoko ke igalelo eliloluhlobo ligalelo elithi ke libe nefuthe elivakalayo ekuncediseni ke kwaba bantwana esibafundisayo. Eliphulo ke lijolise ukunabela anakwazinye ingingqi kulommandla waseNelson Mandela Bay phansi kwesihloko esithi phansi ngotywala. Mandithatha izindambo ke ndibuyele kuwe Auckland Park. Ukanti ke njengesiqhelo ngelixesha siqwalasela ezamaqonga onxibelelwano sinayo ke nentatheli yethu yezobuchwephesha uSandile Hlangani. Sandile, siyakwamkela, khasixelele into netrendayo namhlanje. Uba uzawukhumbula ke Lisa ku-social media abantu abaninzi ke bathetha ngalento kaMary Party iconvener eyanqunyanyiswayo kulo mbutho ngenxa yezinto ke ezidibene nemali kwela phondo laseMpumalanga. Yitrend ke le efana neza trend sidla ngozibona zingayekiyo utrenda de kuphele iveki. Ezi trends ezi ke sithi zi-trends ezinamandla ngoba abantu abaninzi babanomdla ke kwi-trends ezilwela hlobo because babana lento kuthiwa yi-opinion when it comes to i-trends ezinjalo okanye amanqaku ahamba phambili afana nalo. Utyhola ke usekela mongameli womkhonto wesizwe umbutho lo siwaziyo ke ukhokhelwa ngumnumzana uJacob Zuma uthi into abangiba mayenzeke ke lento le kukuba abantu balombutho abamthandi and bebengafuna bekuyo la position leyana njengesiqhelo ke izimvo zabantu ziyabethabethana ngakumbi abo bangamthandiyo okanye bangamfuniyo kulombutho. Eyona nto ke ivuse umnyele kukuba uzawukhumbula nawe ke ukuthi kukho lento ke kajaji echotshelweyo nayo apho khona uAndiswa Tyhola khona ujaji ngokuthi naye umhlukumezile amalungelo wakhe. So abantu abaninzi ke bathi bayazibuza ukuthi zizawuphela nini izinto ezinjalo. Uzawuyazi ke abantu abaninzi bayathanda uzityolela kubantu abangodada ubukhulu becala izinto ezinjalo. Abantu abaninzi ke bathetha ngalento kaBig Zulu ofumene ingozi Saturday ebusuku ayangena ngongena ke amazwi ovelwano ke ukuthi aqhawuleze aphile uBig Zulu. Okugqibele ke yilento kaBrenda Ngxoli. Abantu abaninzi ngasisithole sikaBrenda Ngxoli ebethukana nodaba wakhe okanye umama wakhe embiza ngoba kudaba wakhe kukuba zi-artists ezitheni ezisoloko zona zisifuna amancedo ebantwini base South Africa. Sibambe kazozibini ke pha kuSandile Hlangani. Kwezemidlalo usekela mqeqeshi weBafana Bafana uHelman Khelele uthi baza kwenza ngako konke ukudlulela kwisigaba sokhiqo lwemaqela kwitumente yonyaka yamazwe eAfrika iAfcon eMorocco. UMzantsi Afrika utsalelwe kuGroup B olula noko kunye neentshatsheli zesihlandlo zesixhenxe eEgypt namazwe akumazwe eAfrika iZimbabwe neAngola. Itumente yeAfcon iqala ngomhla 21 ngoDisemba iphele ngomhla we-10 ngoJanuwari. A2 to complete our kudala group A. kulindiwe phezolo atyhiliwe amaqela athelekiswe kwigroup neBafana Bafana. Iqela eliza kunika umngeni zintshatsheli zale tumente izihlandlo ezisixhenxe iJipeta.
iBafana yagqibela ngo-2019 ukukubisana nabafana bakaFaro ngethuba babesindleke le tumente. Phansi kukaStuart Baxter iBafana yaluphumelela olunquzulwano lwe-last 16 ngenqakwe eqandeni eleza noThembi Nkosi Lodge. It's a tough group. You know, it's a tough group, and for the fact that we know each other, and also all teams have improved. So for us, we will try to make sure that we continue where we left off in terms of the African Cup of Nations. iBafana ikwathi ayizukuyekelela mxakatho nangakubamelwane iZimbabwe nelinye ilungu leCOSAFA iAngola. Kanti uMzantsi Afrika sele usuka kuzibhaxabula ngamanqaku amathathu kwelinye iWarriors zakwamzilikazi eBloemfontein nyakenye. Aza kuphinda agaganela amaqela ngo-Oktoba. iAngola sele idlale kathathu neBafana kwi-AFCON yaphumelela kabini komnye abambana. Even though when you look at the names, you know, the names because of the history or the past history of some of the team in our group, you know, they are not that lucrative. But when you look at their performances right now, you know, it tells you that it's not an easy group. Iqela lesizwe liza kuvula ngeAngola ngomhla wama-22 kuDisemba lilandele nge-Egypt ngosuku emva kweKrismesi ze likoshelise iphulo lalo legroup ngeZimbabwe ngomhla wama-29. 2025. Imbethi manqindi ezimbini zaseNelson Mandela Bay zilungele ukuqubisana ngemijikelo elishumi kwitayitile yaseMpuma Koloni ye-Junior Featherweight kulempela veki izayo. Oluqubiswano lujongwe ngamehlo abomvu sesisixeko. Lo mdlalo wamanqindi uza kudala amathuba wokuba imbethi manqindi ezisakhulayo zibonakalise izakhono zabo. Kwaye le tumente yamkelwe ngezandla ezishushu kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay. Usanele Magwaza kunye noMbulelo Gwabeni baza kuqubisana besilwela ibhandi le-Eastern Cape Junior Featherweight. Le tumente yamanqindi ijongwe ngamehlo abomvu. Lokwagwabeni waphumelela umlo wamanqindi wokuqala ngomhla ku-23 kaNovemba kunyaka ophelileyo. Yes, we are seeing as a strategy, and we sit down, we talk a lot, and then about this fight, we see preparation since December. We've been have a festival time. We've been training since December. Nickname yami ithetha lukhulu, explosive. Into encangathi bhuti wami leyo. Apho iqhushumbe khona ibhom kononakele. Lomlo ufumane imvume yemanyano yeboxing South Africa. Londo ngokwenze njalo kivula namathuba bana international bakwazi ubonakala ba recognize nathi siNelson Mandela Bay iyasincedisa lonto kwaye siyabulela kumasipala wethu ngokusincedisa aqhubekeke senze njalo through iNelson Mandela Bay Boxing Promoters Association, because systems sokuqalisa kahle kulwele Eastern Cape title yabo iyacaca ukuthi sindaweni. Lo mdlalo wamanqindi uza kusingathwa ngomgqibelo weKarigha. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Siziqongqothile ke mawethu ezelixesha ezilandelayo phange entsimbi yesixhenxe okwangoku masikhe sithi xa siphinde sibonane kwixesha elizayo. Enkosi.